Der Bambi stellt en Bildschirm in sei Auslag eini mit Reklame und überspannte Witz für Gstudierte. Der Pauli hackt em aber und tut lauter nackerte Weiber eini. D'Leit amüsieren sich drüber, aber d'Moni is verklemmt und regt sich drüber auf. D'Uschi bstellt für d'Landweiber en Ausflug in der Kutschen und auf des aufi machen se's zu ehrner Chefin mit der Moni zamm. An Hubert sei Alarmanlag werd aufbessert, aber der Pauli kriegt mit, dass der, wo des macht, a Leitbetrieger is. Des steckt er an Hubert und der schmeißt nachher den aussi. An Gerstl sei Kaffee is schlechter wie der von der Annalena. Und wegen dem kauft er sich e neie Kaffeemaschin und ziegelt en Haufen Leit in sei Standl, aber er kimmt hinten und vorn net zurecht damit und die ganz Kundschaft verschwindt wieder. Schließlich bringt ihm d'Annalena bei, wie mer en gscheiten Kaffee macht. Der Hubert schenkt an Frankie zun Fuchzger ungschauter e Buch von Sascha über en Aussteiger. Des schlagt bei dem voll ein und er möcht seine Wirtsheiser verkaufen, aber mit der Hilf von Sascha und von Hubert kriegt er nachher doch wieder d'Kurven. Der Flori tachelt seiner preißischen Ex ihren Mutterpass, damit er mit ihrer reden kann, wann se'n anhalt. Sie sagt ihm aber schön, dass er Dirndl werd und dass jetzt er wieder nach Köln zurückgeht, wo's hergekommen is. Da spannt der Flori en Advokaten ein und möcht sei Ex gerichtsmaßig zwingen, dass er sei Kind bei de Preißen oben öfter besuchen darf. Des kost aber en Haufen Geld und wegen dem kann er mit der Bini zamm koi Wohnung mehr leisten. Auf des aufi werd d'Bini, streitet mit der andern.